Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ssewweɣ rroz avec une farce sans viande, avec une béchamel, di lfuṛ. Tura ad ruḥeɣ ad rreɣ ad yeww rroz, ad uqmeɣ aman, ad s-uqmeɣ cwiṭ n zzit, akka. Ad s-d-uqmeɣ un Jumbo, un cube de bouillon i xedmeɣ deg uxxam, ad wen-d-fkeɣ le lien-ines. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ. Ma yella d rroz-nni ifurren, atan d win i sɛiɣ nekkini, ad t-ssewweɣ akka direct. Ma yella tesfurremt, win ifurren yeshel ad tesfurreḍ, ur yettminṭaḍ ara. Ma yella d amellal-nni, ma tessirdeḍ ad yakaw, dehn-it, tesfurreḍ-t neɣ tessewweḍ-t deg waman, iwakken ur yettminṭaḍ ara. Ddmeɣ-d daki sin kisan, kunwi ɛla ḥsab leɛyal i tesɛam, atan d awraɣ-nni ifurren, ad t-rreɣ ad yeww daki. Ad ǧǧeɣ rruz akka tura ad yeww. Ad uɣaleɣ ɣer la farce, ad as-uqmeɣ le cube de bouillon-a, iwakken ad s-yuqem lbenna i rruz. Akka, tura ad t-ssewweɣ, ad uqmeɣ cwiṭ n zzit, ad uqmeɣ la farce. Yiwet n tebṣelt tameqqrant, ad tt-id-rnuɣ akka. Ad s-neɣseɣ i lfurnu, ad t-ǧǧeɣ ad yesliw cwiṭ. Ad s-d-gezmeɣ yiwet n tfelfelt, tafelfelt tazeggaɣt. Ma yella win ur nḥemmel ara azeggaɣ, ad yuqem azegzaw. Ad s-d-rnuɣ rebɛa n tfednin n ticcert. Ad t-rapiɣ. Ad s-d-rnuɣ azal 100 gram n tjilbant ikunjlin. Mačči d lweqt-is i nella. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tẓurdiyat ad t-rapiɣ. Bɣiɣ ad uqmeɣ yakk lxeḍra i la farce-agi. Ma d daki d la courgette, yiwet uqmeɣ-tt d tameqqrant daki. Ǧǧiɣ-t kan, ad sen-ǧǧeɣ kan à petit feu, iwakken ad wwen kan s waman-nsen kullec. Ad ternuḍ ad trapiḍ azal n snat n ṭumaṭacin, nekkini llant kunjlint. Ad trapiḍ snat. Ad teǧǧeḍ tura ad tefsi daki s leɛqel kan, iwakken ad wwen mliḥ mliḥ. Ad d-rnuɣ les champignons, champignons ma tesɛam, akka cwiṭ. Ad s-ternum azal n 100 gram uzemmur, ad tessirdem, ad s-tekksem lketṛa-nni, lemleḥ. Ad d-uqmeɣ tura cwiya n lemleḥ. Mbeɛd ɛerḍet-tt. Ad s-uqmeɣ ifelfel aberkan. Cwiṭ n lkemmun. Cwiṭ n gingembre. kan. Cwiṭ n curcuma. Yakk d ifelfel azeggaɣ. Ifelfel azeggaɣ, tijɣelt-agi n dessert. Atan twalam yesɛa aman, ad t-ǧǧeɣ tura tɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ ad yebs leɛqel à petit feu, arma tewwa yakk lxeḍra-yagi yellan deg-s. Ad uɣaleɣ ɣur-wen. Tura ad teddmem nnefṣ rritla uyefki, ad nuqem la béchamel. Ad as-ternum snat tjeɣlin la maïzena. Snat. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ ifelfel aberkan. Ad s-d-rnuɣ cwiṭ n lemleḥ kan. Akka. Parce que tura ad s-d-uqmeɣ 100 grammes n fromage, ata berbère, bnin mliḥ. Akka. Ad yefsi. Ad t-id-ssewweɣ à petit feu. Tura mi tewwa la béchamel, nettat, ad s-d-rẓeɣ snat tmellalin. Akka. Ad tent-rwiɣ akka mliḥ. Ad rnuɣ ad tent-rwiɣ s ubatteur, iwakken ad rwint mliḥ. Atan tura rwiɣ s ubatteur. Tuɣal cwiya liquide. Ad tt-kkseɣ akka de côté. Ad teddmem un moule, ad terrem à le four. Ad teddmem rruz-nni, ad t-tesmirem deg-s. Ad as-ternum nnefṣ n tčekčuka-nni, la farce-nni nuqem. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ la béchamel. Akka. Ad ten-rwiɣ tura yakk. Ad myekcamen yakk. Akka. Akka. La cuisine aql-i ceɛleɣ-tt iwakken ad teḥmu. Voilà. Ad tsadlem yakk akka. Ad kemmleɣ la farce-nni d-yeggran. Ad s-tt-uqmeɣ yakk sufella. Tura mi ssiɣ yakk la farce akka rniɣ-tt-id sufella. Ad d-rnuɣ ad s-d-smireɣ la béchamel, la béchamel. Atan tura rniɣ la béchamel-nni d-yeggran sufella, ɣummeɣ la farce-nni. Tura win i yesɛan ad s-irapi afermaj sufella. Win ur nesɛi ara, yella ufermaj di la béchamel, c'est pas la peine. Tura ad t-rreɣ ɣer lfur, ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewwa, kkseɣ-t-id. Ad t-ǧǧeɣ, atan twalaḍ nekkini ur sexdimeɣ ara afermaǧ. Parce que la béchamel-nni s afermaǧ, s timellalin. Donc, il est bien gratiné. Ad awen-d-ɛemreɣ tura morceau, twalim aḥric. Atan tura ɛemreɣ-awen-d aḥric, atan. Bnin, yelha, yeččur d lxeḍra. Bla aksum, mais bnin mliḥ. Ssarameɣ ad tɛawdem la recette-agi. Ma yeɛǧeb-iken, serset-iyi des commentaires ddaw la vidéo. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.